Shirangsalni hor jorao barta hai tammani jorao TTADC-ni MDC hayakaba te pramothani neta Takuk Direndra Dev Burma লোকসভা চংবারিনো কিটিংগে কমলপুর বুখাস্তেনি সুরমা হাই আমচাইরগো দাল বিদাল তাংবতাং হাইকেবা কর্মসূচি রক পাইয়ে বিনি টং থাই হাইকেবা বিনি নগো কিফিল থানি আম্বা সাথে লং ট্রাইবেলি বুখাস্তেনি গচারো মক পারা আমচাইও সবাই জানি তানে বাগে জানি বাহাইকে জানি লামাও বুফাং ওয়াফাং বেরা ওই বিনি মালখুঙ্গো খিতার জাক খাতেই বিনি মালখুংনো সবাইনানি চাইতক জাক খাতিনি Shirangsalni hor barta hai tammani jorao amtikheno bini malkhunggo khitar jagmatei lama rogo amtikhe bu phangwa phangbera oi malkhungrokno kcharimani chaichok mungnugui belaimno wanamani mangpli kasai phaika amtikhe dophalahar rogo lukurokni malkhung horo thanglaisu khlaimai khitar jagmani tei subainani chaitok jagma bai kisasuk samung sitra tangnai rok bai amtikheno tabu khorsal o dofala harte malkhungrok laisu thani jingjal achayo amtike khita jago bufang berai jago ramarogo amti rognugui belai kheno sungmung kotor achaijak tabuk ambasa thanani pulis rongni sakabo bahaike khoroksa jনপ্রতিনিধি amtike laisui tongmani jorao samung sitra tangnai rok bai khitar jakha malkhungo amti hai pati mungrokno kaham ke cheroi lukurokno holsal dofala harte hayakeba lamate lairinani chaitok mung khaito ambasa thalni pulis hinei tabuk lukurokni sanmung amtikheno jeng o pati mungrokno tuyoi TTADC ni demsara kochosara achok thaidi MDC bai phone bai krungu sabo etek khaikate tani bage amtikhe khitar jakhate o koktomarok busuk jorate kubui hinei jengbo bai kokduk bai krungkhe bo tamsaga phaidi jeng tabuk abo khanai dene liman mani den eko nini sakao choprok jago nini malkhorok subai jago kinai abo busuk jorate kubuite bo jaga mani bahai keng man chesa khina disun Au, emne gotona to kubino. Oke, mia ang para pachingo meeting rok pai yang komolong pachin kipil tong manita oro. Oke, asomsa long try hapung abo mono to ambasa highway road o sikari bari laidrop. Oke, lama wo pura phang korokotori boy block laida. Oke, side lama busate tong. Ayang tu ani pilot kati wi phainan mani azrao no holong kotor bai gari sakawo kitar kata acha sa to gari bathak lai ani pi rok no kang mo nohor ka ya bro thang kya ke kuang ma gari highway road gari salok nai bro bo bathak bai kya to no goi bathak lai odo police ok no kan le police bo thang ka nai lai kata Sir, hingke abo tam kha khai tong abo ki political attack khai dan nin bo malkhung subai jaka jokon tam ma tong na political attack bahai ke wan sok nai ang nije bo saimia political deng nai ba kebo samusi ratang nai deng nai political jodi attack ga aso horole ang ola moti phainai ne bahai ke saimane ba boro abo kaisa wan sok jang nai kokta ni mote acha sa obe sir nung prathomik mote tam ma tong abo sab khai ke nam tei nung Actually, abo just jekono dofani borok phana untung samung sida tangnai no sida borok no haise borok tang wan sugu amti khlaika abo no wan sumai ang tongta tobe politically le ang wan sugya politically inke ang jaso hora ekti phaine boro bahike siba abo kokta gisar oko je nung PSO kok tumaro homani pore borok prathomik babe phaina to bole tam kok salai ja khanong bai borok naikha naimani pore ayango je phachingti borok khitarmal je phachingti borok khitarei chung nokhormano khangke na borok side nai thangka ge monagrak bla khor ge borok to siniman le angka ayango lama phajang kita nokhorei nai lekha ge kuwangma la tharok bo tongwaro tai kuwangma holong tuisani holongta holong robo rungjak am hetman khata spot ge actually borok thangmani pore borok saka borok bot gosika je tabo highway petrol borok toni nai aro next time tai om tu yung ja tiklai ne borok gosika ta ada sir abo o borok rok je tangge amte kuthumui amte ke lama rok bu phang khiklai amte khai ke nai kha khai actually abo tam hinai masai ni bagoi de amte lama ro ka soi buino
sikri sogro khlai rang puisa rok sekna nai abo de wan su na abo abole chongman dia na jora hamia ba chinti prasani bagui u kethek manui chatrung nai abo rok de ba ungkha tam tam hine wan suk sinai mau mandagli angketa Atas sir belai yo habani nangkok mai jora cholo jidan. au hambai